Oke, sekarang kita naikkan lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat belajar azan channel yang dimuliakan Allah, apa kabar semuanya? Mudah-mudahan senantiasa dalam keadaan sehat walafiat, panjang umur, murah rezeki, dan dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Menemani perjalanan kita pada malam hari ini menelusuri Jalan Al-Khur menuju ke Doha. Ini kalau sahabat-sahabat melihat, menyaksikan di sebelah kanan, ini adalah Lusail Circuit. Sementara di sebelah kirinya akan kita lihat Stadion Lusail, ya, Lusail Stadion yang baru. Ini untuk menyambut Piala Dunia 2022 yang di Qatar. Jadi sudah disediakan beberapa stadion, ya salah satunya adalah di Lusail. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan, ya, kepada Daulah Qatar secara khusus dan kita semuanya secara umum, ya. Dan mudah-mudahan Piala Dunia 2022 nanti bisa berjalan dengan lancar, dengan baik, tidak ada kendala sedikit pun insyaallah taala. Dan yang terpenting mendatangkan maslahat untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Nah, sahabat sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sembari kita menikmati perjalanan, bisa kita terlatih, ya. Masya Allah, kita bisa melatih suara kita di mana saja kita berada. Salah satunya adalah memang di perjalanan, ya, seperti ini sangat mudah untuk kita melatih suara. Tidak ada yang akan terganggu ketika kita teriak-teriak untuk melatih, ya, memperbaiki suara kita. Nah, kita coba bagi sahabat-sahabat yang bagi sahabat-sahabat yang ingin suaranya lebih baik di dalam azan, ya, membaca Al-Quran, itu ya sering-sering diangkat suaranya, dilatih supaya tidak mudah rusak suara. Oke, kita coba untuk melatih suara kita dengan azan. Nah, latihannya kita coba dengan takbir saja, ya, dengan berbagai variasi nada. Kita coba dengan nada Masjidil Haram, ya. Ya, namun sebelum itu, karena ini kita sudah dekat dengan stadionnya, saya akan kasih lihat, ya. Wah, ini stadionnya, Masya Allah. Kelihatan nggak, sahabat? Kayaknya kelihatan, ya, tapi nggak terlalu jelas. Tuh, yang di samping. Ini karena kacanya ini. Ini nih. Ini stadionnya, Masya Allah. Saya harus ambil posisi yang enak. Nah, ini dia. Dengan kecepatan 80 km per jam. Sahabat bisa lihat, nah itu tuh stadionnya di situ. Mangkok raksasa. Nah, ini sayang nih, tertutup sama perbaikan jalan. Oke, tidak apa-apa, sedikit aja. Oke, sahabat, kita coba dengan variasi Masjidil Haram. Pakai yang paling rendah dulu, ya. Allah
paling rendah. Coba sekarang naikkan lagi, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke, masih aman. Naikkan lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ini enaknya menggunakan nada Masjidil Haram. Jadi kita mudah untuk mencari di mana kita akan menaikkan suara kita. Oke, tadi ber. Oke, sekarang kita naikkan lagi. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini masih yang tadi, ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, udah mulai. Baru. Sekarang naikkan. Tadi Allah, sekarang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Udah mulai nampak, saudara, ya. Naikkan lagi untuk menguatkan. Bang. Sekarang naikkan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Wah, ini sudah segitu paling kuatnya. Baru ulang lagi. Boleh kita pakai tanda yang naga, ya, tanda nada yang sama. Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, sampai di sini. Ya, dijamin batuk-batuk kalau yang suaranya rendah seperti saya ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nggak apa-apa. Selama latihan bisa kita mencoba dengan suara yang setinggi-tingginya, ya. Nanti waktu prakteknya, waktu kita azan, nah itu baru kita cari yang sepasnya buat kita. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau mau diringkas, dipendekkan aja azannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, ini pentingnya suara dari perut. Ditahan di perut,